Belai kheno sak hamya wngwi Ratna Hari Murasing samungni bagwi thangmanya, sak naijaknani bo rang kwrwi. Haphangni bwkhaktwi mungsaswk chubamung rwjakna wngthung hwnwi nokni biyalni kok kabwi kha khamjagwi sai khwna rwkha bihik Bhanumoti Murasing. Borokni kami wngkha Uttor Twi Bandal. Bwsai kisa samungo thangkha hinkhe no saskosto eba hama kuphungwi hama nahar maya wngmani bemarni bagwi samung khlai maya, hai kheno rang bo ajiwi maya. Amtwi jorao nogo mai chana bo mai kulukya, mairung mwkhwtwng eba sak naijaknani phano rang kwrwi chukya wngjak o nukhung. O koktwma nugwi luku ojamarok chubai phaijathung hwnwi naisingjak chukjaya o nukhung. Screen o o bukhuk Bhanumoti Murasingni account number phunukjak tongo. Kebo kha gwnang takhuk bukhuk tongkha hinkhe o bukhuk Bhanumoti Murasingni account o chubamung rohorwi manbaio. Romwi nwng nini sak sori hamya kalai tini thongro kalai tongna nangkha. Tamni bagwi, tamo wngmani sai khna rwgari. 2 bosor choli tong. Hinkhe first khe, uko haino da o, ang sakni sama haino. First khe masik besi wngwi nai. Erpore khe tepani ar hoka. Hinkhe aro dui packet thwi rwrwi. Kisa saijo khlai tongwi bo ang tei kaisa mangla mankha abo. Tei packet kaisa khe oino borok thangwi rwrwkha ta. Haikhe mankha. Mas 2 mas ni pore kisa hamkha dui. Hai mas kainwi rok kisa hamwi tongkha ta. Hamsokya, erpore khe swkang bwsak se phuli se phaio. Bwsak mwkhang rok phuli pholong ta. Phola pholong khe log loge no doctor o thangkha iro. Doctor thanglai. Bo doctor thang? Uni ni mo? Tiwanda. Tiwanda lo. Tiwanda PHC o. Ake bithi sai twi kha doctor no chakha. Basi bari o phuli wngkhe tei thangkha. Hinkhe boti narwkha. Boti. Tiwanda hospital o no? 2 din na tini bore khe. Phuli mani hamya khe ba. Refer thangkha ta. GB o? Koi din tongkha aro? First thangphuru khe 9 din hai tongkhna. 9 din hai tongkha. Tamo report mankha doctor? Doctor khe hino aphuru kidney kainwi damage nosto wngkha hinkhe. Tei bohok phuli jak hinkhe ba borok bo tei kaham hai samaliya ta kidney ni jari hai wngo. Hinkhe tei pore suti phaikha. Suti phaikha. 9 din tongwi suti phaikha nogo? Rang bo kwrwi jak hinkhe ba borok ni ba aswk tei chikitsa khlaijak ba. Haikhe phaikha phainai. Tai sapta kaisa kainwi pore khe haino hai teibo torsa phai phuli. Nini bohok? Bwsak taman. Oh, bwsak rok ta. Ani yak rok wasa hai hai wng pai jo. Mwkhang rok wasa bayang bayang. Nini sori sehera rok agi bahai tongmani, saisto rok bahai tongmani? Saisto tongo teisa. Tabuk? Kotor rok gana mai sa maya ba. Hwnkhe pore khe, haikhe thangkha hospital. Teibo. Teibo hiro nini refer thangkha doctor o. GB o teibo thangkha. Tei thangkha 10 din, 15 din tongwi phaio ba. Aphuru kisa, kisa kesep khata, kesep phaikha, hai nogo phaikha, hai hai li. Erpore kobiraj o naijakha. Rang to thangkha no, kwrwi sa borok ba. Bwrwi rang manjanai ba haino. Abo khlai. Tin ba thangkha GB o mangno haikhe. Erpore khe abo duro naijak khe, abo duro thangwi naijak khe. Aboni pore khe last wngkhe tei himaliya. Kuchuk bo kuchuk kha. Kuchuk ma bari kha. Thongani kutung maliya. Erpore khe rang puisa ni short. Twlang maliya doctor o. Emne nini logi song khe tam khai? Khlaiya, bobo ruga, 3 bosor. Ta phano samung tang maya. Wngkha nukbai tongo, parani. Nongni nukhungo khoroknwi no je tangwi twi charwnai rok si hamya hwnkha khe nong nukhung rok le bahai khe choli tongkha sa? Haino tang khlaio. Mairung BPL abo mairung manjago bo haino. 2 tega abo manjak hwnkhe 30 kg ba soi sat jona chanai, busuk chanai ba. Wng aborok chao hwnkhe kisa misa bui. Haikhe no o chwrai lekha porinai no salsa sulsa haba thangjak hwnkhe abo bai no khorok kwcharo phaijago ano rugi naijak jaknai. Nini chwrai rok hai khe ba nini bwsa rok le khoro bwswk tong? Ani bwsa chai jona. Kebo pori rok bwswk rok tor bai khe bwswk pori rok da tong kebo? Okra khe pori liya bo khe kaijak kha. Hinkhe bo khe alka wngkha ta, alka wngkha. Bo kamai kwrwija, buini tepara khlaini bihik bwsa tongjakma bo. Charwi tongjago hinkhe. Tei masa boni ganani khe bo kaijak bobo. Haikhe bo khe baire o porina hinwi thangjakha. Ang kaham phuru no aphuru, bupha bo kaham. Porina thangmani aphuru loan nate nate buini aro sud pora rang nai. Tang phano rang supai miya. Onek kosto khe kono mote pori paijak. Norok hamya kalai khe, norok hamya wngkha khe no pori maliya hai de. Ibo rok khe pori tongkhu kosto mosto khe phano private bo kwrwi ja. Hai kosto khe pori tongjago ta. Mane porina muchung tong phano tabuk khe ma pori liya. Obo ya private rok pori maya. Abo baino. Hai khe no te haino pori lai tongjak. Tamo hwnwi tai kusu kwrwi ja hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk nini sak sori hamnani bagwi doctor rok le nono tamo sa, kebo alka kaham naijak khe hada hamno, mohai rok kunu samung to tamo? Aphuru to sajak no. Abo bithi cha di, bithi twi cha phaikha. Taphano ani sori bo hamsuk ya hwnkhe ba. Kisa doctor kaham rok naijakna muchung kha ta ang bo. Thabo thangmaya, ta rang bo kwrwi. Chana si kosto mosto chalai tongjak. Bini rang bai naijak si. Ya lukurokni thani bo kono rang chubachu sana bagwi de tong. Tamo ani bwsai bo haya bai ni bo bo sori hamya bai ni. GB o thangmani sumse ani porikha nirikha khlaimani kagoj. Kidney, liver somosya ni kagoj rok joto report. Sonography, X-ray rok ni kagoj rok. Isuk je nini aro doctor naijakmani practice bithi chama rok joto rwpai. Aphro by election, tamo election hwnwi a somoyo aboni swkang jora bo. Bo tribal welfare ni montri hwnwi. Boni yago bo kagoj joma rwjak kha, saijo de kisa swk mana hwnwi. Bikash Debbarma ni yago? Ta phano manjaya, abo bo khoksa manjaya. Ang bo bisina kwlaijak, ani bwsai do. Agi phakhe kwlaijak. Tamo khlainai kwlaijak phano. Hai tep tep hing thang wngjago ta, songwi cha rwjaknai rok. Ang abo na lukurok thani koi. Ano kisa swk chubachu rwkhe ba, ang tei kisa swk doctor kaham naijak mano. Ang chukya nukhung ba. Ani bwsa bo je wngmani kamai manpaiya. Hwnkhe aboni thani ang Maharaja ni thani bo kisu chubachu naio. Maharaja ni thani bo no? Nwng nukha khe rogo Maharaja no? Photo rogo nukjak, photo rogo nukya kho. Sak baithang nukya kho na? Hwnkhe nwng kisa swk. Bo borok thani ano khairok ma tongkhe ba, khe saijo khlai khe. Bo para mo, nono bo para ni bumung tamo? Tuiwanda ADC village. Nini bumung tamo? Banumati Murasing. Bwsai ni? Ani bwsai bumung khe Ratna Hari Murasing. Bo bo rugaila ja, ani bwsai. Ani swkang kwlaimani. 1 number ward ni. 1 number ward. Eba hai. Nogo no kwlaima tongjak. Kuchukma o hamya. Kwcharo TB manjak abo bithi chakha, tabuk hamsukya. Wngkha hai khe tong kamai bo maya, bwsa bo kamai manai kwrwi hinkhe ma tongjak hai kheno nogo kwlai. Ani dine khai jaga jomi bo kwrwi kha. Jaga kisa kani sa ma khlaima bo buini yapha kwlai paijak. Tabuk kisu kono si kwrwi ani bazar si ani rong tok bazar ni mairang tukhe si ani maituk mwthalo hwnkhe. Kamai khlainai kwrwi ang bazar ni mairang ba swba ma. Suru. Bini bwsai kamai. Nini bwsai hwnkhe tina? Rugi. 3 bosor ang tabuk. Nwng 2 bosor. 2 bosor, prai 5 bosor ni kai tongkha. Ang ani bwsai twi khabrum tei khabrum tei. Omo da ang si kwlai kha, tai kunu no yo kwlai lai. Bo khe tabuk bor jaga thangkha? Ayang tini samung mai o, buini logi logi samung salsa susu bai mangkha khe. Ta tongde ha sas kosto bo. Sas kosto. Kiram sa. Abai no. Nogo ang bo kwlai jaga muktwi bai kungtwi bai. Thangjao salsa susu ma khe haino buini logi logi kisa kisa haino. Abo tamo samung tangnai bo tangmaya. Sungbai naidi panan borok rok pitan. Nini amchaini MLA rok phaini phaiya kho de? Nini amchaini MLA, MDC rok? MLA le phaina phiya, kebo phaina phiya ko. MDC, MLA neta rok. Borok no kagoj joma na le borok sohojogita rwi rwkha. Hinkhe ta pho manjaya kho ta. O hai ba. Nok nai phiya ko. Chubachu bolte ma khaini parani ko ani abo ani dan bwsarok. O, nini takhuk bukhuk. Takhuk bukhuk ba o. Kisu para le boro ano tagolo GB o. Ang yakung yak maya. Ekdum kutur maliya phro. Kisu saijo rok hoina ano gari bara rok khlai twi phaikha borok. Bora rwini kha. Rwini. Hakhe ang nogo phaijak. Ang tei doctor ma thangliya.